Wel, dyna'r ddelfryd pan gynlluniwyd yr Heulfan am gost o 2 filiwn o bunnau. A'r gobaith pan agorwyd o'n Ebrill 80 bron i 2 blynedd yn hwyr a wnes i 5 miliwn o bunnau, gyda'i bwll syrffio, y cyntaf yn Ewrop. A syniad eitha pleserus pan na fo'r lle'n orlawn yn anterth gwyliau gwlyb yr ha.